Abang dan Umi yang Evi cintai, Evi menghanturkan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya atas segala kesalahan dan kehilafan Evi. Di saat yang baik ini, Evi memohon izin dan memohon restu untuk dinikahkan dengan pria yang Evi cintai, yang bernama Pulung. Saya terima nikah dan kawinnya Septi Handayani binti Rahmani dengan mas kawin yang tersebut dibayar tunai.